Horas ma di hita saluhutna. Sai Tuhan i ma na mangaramoti hita. Tatangihon ma barita na uli ni Tuhan, na nienet sian buku ni si Johannes, bindu 3 ayat 22 ro di 30. Songon on ma hatana. Dung i ro ma Jesus dohot angka siseanna i tu luat Judea. Jadi mian disi ma jolo Ibana rap dohot nasida jala mandidihon. Alai dohot do si Johannes mandidihon di Enon, mardonokkon huta Salem, ai na nia aek disi. Jadi tusi ma ro halak gabe tardidi. Ai ndang dope dihurukkon si Johannes uju i. Marsual ma disi angka sisean ni si Johannes dohot sahalak Jahudi siala parburion i. Jadi didapothon nasida ma si Johannes, didok ma tu ibana, Gurunami, halak i na ro tu jolom di ipar ni aek Jordan, na hinatindangkonmi, i do mandidihon nuaeng. Gabe saluhut halak ro mandapothon ibana. Dung i ninna si Johannes ma mangalusi, Ndang tarbuat jolma manang aha anggo so dilehon tu ibana sian banua ginjang. Hamu sandiri do sitindangingku di na hudok, ndada ahu Kristus i, na sinuru do ahu patujolona. Nampuna oroan, i do pangoli i. Alai, na jongjong do aleale ni pangoli i patangitangi ibana. Jadi marlas ni roha situtu dibaen soara ni pangoli i. Asa halalas ni roha sisongon i ma jumpang di ahu. Ianggo ibana, patut lam ganda, lam moru ma anggo ahu. Songon i ma hata ni Tuhan. Angka damang dainang na marlas ni roha. Anggiat ma hita di bagasan hasehaton, hahipason, roha na marriaria didapothon barita na uli on. Di na manangi barita na uli on hamu di palito on. Rap tatangihon nangkin hata na hinatahon ni Johannes Pandidi di ujung ni panjahaon i. Ianggo ibana patut lam ganda, lam moru ma anggo ahu. Tung mansai uli situtu do aha na niulahon ni Johannes Pandidi. Ilean ibana do gogona, tingkina, rohana, gariada tahe saluhut ngoluna, laho gabe patujolo paradehon dalan, paradehon inganan tu haroro ni Kristus. Dilean do dirina, asa lam ganda ma holong ni jolma dohot parbinotoan ni jolma maradophon Kristus i. On ma na tau gabe sungkunsungkun, tudutudu di hita na marhaporseaon. Tolap do hita mangula ulaonta siganup ari, mangalean tingki, mangalean gogo, mangalean nasa na adong di ngolunta, asa lam tu gandana parbinotoan ni saluhut jolma maradophon Kristus i. Rupani molo laho hita mangula ulaonta siganup ari, adong ma hita na gabe guru, adong ma hita na karejo di kantoran, manang na gabe supir, manang na partigatiga, manang na tading di jabu, marsaor dohot angka hombar balok. Godang do ulaon na boi taulahon. Godang do hata na boi hatahononta. Godang do haburjuon na boi papataronta di siala na adong, nasa na adong di ngolunta. Alai boi do hita mangkatahon, huulahon on laho patuduhon Kristus do tu loloan na torop. Sai anggiat ma tutu tubu di bagasan rohanta gogo ni roha laho pasarhon barita na uli, pasahathon holong ni Kristus i tu saluhut jolma na tajumpai, di dia pe hita maringanan, sadihari pe hita mangula ulaon, asa lam patar holong ni Kristus i. Rupani mangajar hita taulahon na denggan tu angka na marsiajari, tu angka anak didik. Tadokkon ma i di bagasan rohanta, anggiat nian marhite on lam tanda ma, lam tarida ma holong ni Kristus i tu angka dakdanak on. Suang songon i molo martigatiga hita, jumpa hita tu panuhor, denggan pangalahonta, bagak hatanta, malo hita mambuat rohana, jala di bagas rohanta pe tadokkon, huulahon on ndada holan laho mambuat untung di ahu, alai tahe, anggiat ma marhite parniulaonku tu angka loloan na torop na hujumpa di onan on, lam tarida ma Kristus tu jolo ni nasida. Olo do sipata lupa hita, na pasidohot do tongtong Kristus i di bagas ngolunta. Ala ni holong ni Tuhan i do gabe saluhutna niula ni tanganta, angka na tapahanpahani, angka na tasari. Anggo ndang ala ni pasupasu ni Tuhan i, marisuang ma sude angka na tasari, angka na taulahon di bagasan ngolunta. Jadi, asa boi tutu hita songon Johannes Pandidi i, na tolap mandokkon, anggo ibana lam marganda ma, alai ahu lam tumoruna ma. Asa tolap hita mangkatahon i, na ingkon ma tutu parjolojolo marhaporseaon hita di Kristus, tahilalahon holongna i di bagasan ulaonta siganup ari, dapotta hasehaton, molo pe na hurang sehat, boi dope hita mandok mauliate, dapotta angka pansarian na tiur, molo pe na hurang tiur, alai tolap dope hita mandok mauliate, ala diparmudumudu dope ngolunta siganup ari. Dung tolap hita mangkilalahon holong ni Kristus i, anggiat ma tutu gabe lam margogo hita mangula ulaonta, ndada holan hombar tu ringkotna di bagasan ngolunta, alai tong ma i gabe dalan laho pasarhon barita na uli, barita taringot tu Kristus tu godang jolma. Anggiat ma tutu tolap hita lam marganda ma patuduhon barita na uli tu loloan na torop, suang songon i hita pe lam unduk ma rohanta di jolo ni Tuhan i. Horas.